Ada Okey. masalah mungkin dia orang tak mau, tactically tak mau orang tahulah. Kalau saya kalau injet lah. Kita masih ada Safawi, kita masih ada Akia, contohlah. Hmm. Okey. So macam apa jangkaan formasi lah yang mungkin coach rasa akan digunakan oleh coach Kim Panggon sendiri. Saya rasa Kim Panggun lebih tahu condition team. Mhm. Menurut saya sedikit terganggu untuk melawan Jordan ini. Kalau menurut saya feeling ada kecederaan Mhm. di dalam tim. Morales enggak kelihatan. Hmm. Mungkin saya rasa ada kecederaan yang ditutupi. Mungkin. Mhm. Kobing Ong, kalau saya tengok video semalam baru nak start, Mhm. baru nak comeback. Natso lagi mengejar mungkin cari fitness. Dan Mhm. tiga inilah. Kalau yang lain-lain saya rasa semangat juang tinggi. Yang lain-lain Syihan, Arif Aiman, Faizal, Syahrul, ini semua I think dia orang dah ready untuk main. Cuma saya nampak sedikit kali ini match ni against Jordan, mungkin saya salah ya. Against Mhm. Jordan tak seperti match against Kyrgyzstan. Mhm. Jadi saya lihat ada masalah tapi ditutupi. Ada Okey. masalah mungkin dia orang tak mau, tactically tak mau orang tahulah. Kalau saya kalau injet lah. Kita masih ada Safawi, kita masih ada Akia, contohlah. Dia Mhm. Darren Lock atau siapa dalam tu. Tapi saya very concern tiga orang ni. Fabinho, Mhm. Nasio, Insah Mhm. dengan Morales. Mhm. Karena kita butuh Morales untuk finishing. Mhm. Saya tak kata Akia boleh buat finishing. Saya tak kata Safawi atau Faizal Halim atau ni tak boleh buat. Kita Mhm. perlu sedikit. Sama juga orang mempertikaikan kenapa bawa Insa masuk. Dah umur, dah lama tak main. Tapi Mhm. mungkin ke level yang berbeza. Perlukan experience players. Perlukan pemain yang faham di tengah. Mhm. Saya menganggap di field Malaysia masih lemah. Kita tak ada so-called Azizul Abu Hanifah lah yang boleh Mhm. hantar bola kiri kanan. Atau zaman dulu ada Wong Chunwa, zaman-zaman saya, zaman-zaman Tidak. atuk saya Wong Ah. Chunwa. Yang terbaru saya nampak kita tak ada Azizul kat sini yang boleh hantar Mhm. bola. Yang lain semua Mhm. ada worker. Pekerja memang bagus lah bantu. Itulah Okey. menurut saya macam tu. Mungkin coach boleh tadi coach ada cakap mengenai Brandon Gun semua. So tapi ada Hmm. uh, pemain yang tak peminat lah ada cakap macam banyak pemain yang tak dipanggil untuk call up. So tapi apa pendapat coach tentang ni? Okey, kita satu, kita tak boleh salahkan netizen, kita tak boleh salahkan fans. Mhm. Kerana tanpa mereka, stadium tak penuh. Jadi Mhm. bila kita nak stadium penuh, kita kena terimalah semua ni. Mhm. Netizen ni dia dah bukan lesen pro lagi, dia pro plus. Dia boleh nampak semua. Jadi kita Mhm. kena accept jiwa mereka sebab dia bayar tiket, dia beli baju Malaysia, dia lompat sana, dia nyanyi sana. So mungkin ada juga yang tak senang dengan KPG, tak Mhm. senang dengan Kim Banggun, tak senang dengan passport player. Kalau saya, biar KPG buat kerja. Mhm. Kita akan nilai selepas 3 game ni baru kita boleh nak kata apa katalah. Tapi secara menurut saya pemilihan pemain KPG lebih tahu. Saya Mhm. kata KPG di Hong Kong itu dia lakukan yang terbaik, tapi netizen juga tak puas hati angkat bendera pindah, you are out this because dia Mhm. nak result instant. Ini tak boleh instant. KPG punya program ni kita kena habiskan. Memang ramai yang tak setuju kenapa tak ada local coach, kenapa local player yang pasport Malaysia tak ada, kenapa banyak orang yang ini. No, kita jangan persoalkan ini sebab mungkin saya melihat dari sudut positif, Malaysia harus sampai level yang paling tinggi. Kalau dia boleh menang satu game lah, menang Jordan atau menang Bahrain atau draw 2 game pun, pada saya Malaysia dah sukses. Kita Mhm. tak usah cerita pasal Korea, kita cerita pasal dua negara ni. Korea ni kita letak tepi. Sebab gap antara Jordan, Malaysia dengan Bahrain ni anything can happen. Walaupun 130 dengan 87
130 dengan 86 it just matematik. Tapi reality 90 minit tu anything happen. Pada saya berilah kesempatan. Tak perlulah kita persoalkan kenapa Hong Guan tak ada, kenapa ni tak ada, kenapa ni tak ada. Let them play. Result tak ada, aku tanya. Macam itulah. Kalau saya tidak bermasalah. Saya harus kalau kita hormati keputusan Kim Panggon dan manajemen. Kita tak tahu, mungkin bukan Kim Panggon saja, manajemen juga beri pandangan kepada dia. Kita perlu ni pemain ni. Mungkin saya tak rasa 100% KPG, tapi pasti dia KPG Kim Panggon juga akan dengar dari manajemen, pandangan dari luar, dan dia juga akan buat keputusan. Dan tim yang ada dengan KPG lengkap. Dia ada match analysis dia ada specialist dia ada good assistant coach, dia ada segala apa yang dia mahu FAM bagi. Peralatan latihan, equipment, semua ada. Jadi kita kasih orang kerja lah. Kita harus menghargai lah, tak kisahlah dia tu orang Korea lagipun. Mungkin dia ada strategi dia itu sendiri kan. We have to respect. Kita kena respect. Tapi netizen kita kena hormat lah. Dia nak cakap apa, dia punya hak. Kalau tidak stadium tak penuh lah, 60,000, 80,000. Bagi dia orang cakap tak apa. Yang penting Kim Panggon dan national team buktikan kat Padang. Habis. Itu je. Ya, setiap orang mungkin ada sudut pandangan kan, berbeza-beza kan manusia. I'm sure. Very sure. Semua orang ada sudut pandangan yang berbeza. Apalagi netizen. Orang yang senang. Yang ini. Kalau Malaysia menang kan, baju Malaysia kan sale dia akan naik. Akan ramai orang pakai baju Malaysia. Tadi saya pergi Solo Academic tadi. Banyak orang pakai baju Malaysia, baju jersey fans Malaysia. Itu berarti budaya sepak bola Malaysia sekarang tengah naik. Nah, kalau menang lawan Jepun, lebih banyak sale lah, itu ada income kan, orang kata merchandising income. Itu. Jadi saya juga berharap budaya inilah. Saya hanya bisa kalau saya prediction saya draw. Prediction saya lah. Prediction saya draw. Kalau menang bonus lah. Itu kita dia. Okay, kalau coach boleh ni lah, mungkin coach boleh kongsi sendiri kesebelasan utama yang coach ingin lihat dekat pada game dengan Jordan nanti. Okey, buat saya kesebelasan yang biasa dia dah pakai lah. Dari Shihan sampai itu. Tapi saya nak lihat kelibat tiga ni lah. Corbin Ong, Morales dengan Inso lah. Tiga ni pada saya watak penting di tim. Bukan kata dia so special, ada. Sebab stage game ni lawan Jordan is different stage. Memang Jordan kalah Japan 6-1. Itu mungkin trik dia. Tapi Jordan beat Qatar 2-1 based on the two game. Kita first half kita leading 1-0. Then kita tukar line up semua including the second keeper. Berarti the line up yang main dengan Syria atau line up yang biasa digunakan oleh Kim Panggon dengan tiga pemain yang menurut saya penting di tim. Tiga ini terutamanya Morales lah. Kita perlu finisher seorang yang dekat atas yang boleh pegang bola, yang boleh buat sesuatu. Sebab Arif Aiman dan Faizal Halim ni very mobile. Very mobile. Jadi kita di midfield kadang-kadang kita lihat bola, orang kata kenapa Kim bangun bola kat depan je semua. Mungkin ada masalah di midfield. Dia tak ada playmaker, so dia hantar ke depan untuk second ball, lepas tu press. Ini sistemnya lah, kolektif football lah. Nah, saya line up yang biasalah. Kalau banyak berubah pun susah juga. Tapi kita serahkan pada KPG, dia lebih tahulah siapa yang akan duduk di tengah. Ada Syamir Ali dekat situ kan, Syamir Ali Kuti ada kan, dipanggil balik kan, Syamir Ali kalau tak salah saya. So kalau untuk menjaringkan gol Malaysia no problem. Kita ada magicnya Faizal Halim, ada ni semua, dia ada insting. Yang saya takutkan counter attack, maknanya transition dari kita menyerang lepas tu kita hilang bola, itu yang kita selalu lambat untuk recover atau buat decision. Lepas tu saya berharap tak ada lagi
apa masalah antara goalkeeper Shihan dengan back four lah. Tak kisahlah itu Dian Pool ke Syahrul ke Kobing Ong ke, itu tak penting. Yang penting mereka punya communication lebih bagus lah. Sebab Jordan akan guna faktor tubuh, fizik. Dan saya kata Arab ni, negara Arab mau siapa pun dia tak boleh terima. Apalagi kalau kalah dengan Malaysia. Kenapa saya kata Malaysia semakin dihormati? Arab Saudi je tak nak main dengan Malaysia, friendly game. Qatar pun tak nak main. Sebab kalau kalah malu. Kalau kalah mengganggu. Dan mereka nggak mau Malaysia confident level dia tinggi. Jadi Qatar tak mau main. Arab tak main. Syria main unofficial, tak masuk under FIFA punya kalender. So ada posisi saya mau lihatlah 7-0 dalam berdasarkan video. Saya masih simpan video tu. Yang menyatakan dia nak bantu 7-0. Dan yang kedua, 4 pemain ini Malaysia harus antisipasi lah 4 pemain ni. 4 Fadi Anwar, Yazan, apa tu. Dia orang kena ni lah kalau menurut saya. Mahmud Al-Murabi, striker yang main di Kedah. Jadi 4 ni memang tak ada apa-apa. Dia tak main Liga Europe, tapi dia main Liga Malaysia. So, mau tak mau kita kena hargai 2 musim dia dekat Malaysia. Jadi dia tahu apa yang berlaku dalam tim. Jadi saya berharap doa minimal draw, jangan kalah. Kalau draw, kalau menang seluruh rakyat. So yang penting adalah concentration, mengkonsisten. Apabila kita hilang bola, itu yang harus diperbaiki. Kalau untuk scoring goal, untuk skor goal tak ada masalah. Kita ada semua magic man, ada Faizal, ada Arif Aiman, semua ada. Cuma besok malam ini ada kemungkinan provocation secara fizikal akan dimainkan ke atas Faizal, ke atas Aiman. Pergerakan mereka akan di lock, sudah pasti kena lock. Jadi macam mana nanti kita lihatlah. Mudah-mudahan Allah kasih permudahkanlah untuk Malaysia punya game besok. Itulah harapan saya. Okey, Coach, sebelum kita habis preview ni lah, kita nak tanya Coach sikit lah. Macam Coach dah untuk mengenai tim Indonesia pula. Coach, mungkin bagi prediction untuk tim Indonesia ni, sebab Coach pun dah lama berada di Indonesia kan. Kalau Indonesian juga, dia punya transition macam Malaysia juga. Sudah banyak heritage dan foreign, hampir semua pasport player sekarang. Dipanggil pasport lah. Ada 2 grup di Indonesia. Ada fan yang bersetuju, ada fan yang tak bersetuju. Tapi Indonesia juga pakai Korean touch. Shin Tae-yong yang merupakan Kim Panggon punya kawan jugalah. Shin Panggon, Pak Heng Seong di Vietnam apa semua. Shin Tae-yong adalah different coach approach. Dia tak seperti Kim Panggon. Kim Panggon dia CEO, dia pandai nak jaga orang, pandai nak dengan media, dia pandai ambil hati orang Malaysia. Kalau dia cakap we are playing for Malaysia, mati untuk Malaysia. Kalau Shin Tae-yong tak ada. Shin Tae-yong is professionally nakkan hasil, main cara dia, mesti ikut cara dia. Macam tu. Nah, yang 2 pertandingan terakhir ni menimbulkan isu kurang yakin kerana orang Indonesia ni friendly game pun mesti menang. Kalau tak menang dia akan rasa tertekan. Dia rasa dah tak ada ni, buat apa pakai pasport ramai-ramai, kalah 5-0. Yang dia kalah tu dari Iran, dia kalah dari tim yang kuat. Jadi seperti saya kata, mereka harus kasih Shin Tae-yong seperti Kim Panggon juga. Dia buat kerja lah. Nah, dia di grup Japan, kalau tak salah dia di grup Japan, Iraq, Vietnam. Satu lagi saya lupa lah. Dia di grup ni. Kalau mengenai standard peluang sama, Malaysia punya peluang, Indonesia punya peluang, termasuk Vietnam punya peluang, itu peluangnya sama. Tergantung momen. Jadi bola ni kadang-kadang momen. Mungkin you bawa Arsene Wenger jadi coach di Indonesia atau di Malaysia pun belum tentu kita ke World Cup. Tapi diberi
kesempatan untuk bangun tim, develop tim, saya rasa tiga-tiga negara ni sukses lah, boleh sampai to the final stage. Apalagi Malaysia yang 30. Di Indonesia ni fans are very fanatic. Bola ni macam agama kat sana, tak boleh kalah, tak boleh ni. Waktu saya jadi coach, kalau home game kalah, tak boleh keluar rumah lah. Mesti nak menang dekat home game, tak ada alasan. Sama national team main Indonesia mesti menang. Dia punya budaya dia different. Indonesia punya bila dia rekrut pemain, sebab dia 290 juta rakyat, dia punya mama kahwin Belanda, kahwin Amerikan, jadi banyak heritage je lah. Yang terbaru saya rasa dia ambil dari Itali, goalkeeper dari bapa orang Jawa, mak orang Itali. Jadi dia banyak heritage player. Cuma isu dia sama kat Malaysia lah. Persoalannya kenapa ramai ni. Macam saya setuju heritage. Saya tak setuju bagi pasport. Saya setuju heritage. Kalau di Indonesia juga masyarakat senang heritage. Dia tak senang dengan bagi pasport. Dia tak senang. Heritage tak apa. Mak Jawa, bapa England, mak Jawa atau mak Pangkasar, bapa orang French, tak ada masalah. Macam itulah. Kalau tim Indonesia, masalah dia sama seperti Malaysia. High expectation. Impian yang besar dari rakyat Indonesia buat ni. Lagipun tim ni disupport oleh Presiden Jokowi. Government support all the time. Nak sign pasport apa semua from the minister, from the Jokowi punya approval, support minister, they get all the support. Government support. Mimpi Erick Thohir ni ex Inter Milan punya pemegang saham. Dia dah kerja di Eropah, he has good contact. So expectation very high. Kali ni national team Indonesia disupport semua. Malaysia juga support. Kita support kan, kita terima Malaysia kita support. Tapi untuk tiga negara ni, Vietnam, Indonesia, Malaysia, tiga-tiga ada peluang yang sama. Cuma Vietnam dengan Indonesia satu grup. So salah satu akan terkeluar lah. Kalau dua-dua pergi, baguslah untuk ASEAN. Macam itulah. Kalau tak, salah satulah. Macam tu. So Indonesia expectation sama seperti Malaysia. Baiklah coach. So nanti coach pun akan sendiri tengok lah juga game kan, perlawanan nanti. Ya, satu. Pasti. Saya ikut Malaysia punya tim, selalu ikut. Malaysia, Indonesia, Vietnam, tiga tim ni saya selalu ikut. Saya tengok aja perkembangan. InsyaAllah. Nanti kita nantikan lah. Kita tengok kalau apa ni Malaysia skor 1-1 seri dengan tim dari Jordan. Saya seri pun dah bagus. Menang tu bonus. Saya tengok tim ni ada masalah dalaman. Itulah. Kita harap je lah. Morales tak apa, ada 3 game. Harap-harap training tak ada. Morales akan diturunkan lah nanti dengan game bersama Jordan nanti. Baiklah coach, terima kasih. Baik, terima kasih. Baiklah coach, terima kasih kerana sudi bersama kami hari ni. So harap-harap kita malam ni nanti bawa kemenangan lah untuk negara kita. Baiklah. Terima kasih kepada semua followers MO Melaya dan juga coach. Jangan lupa like, subscribe dan share konten kita orang. Bye.